What's going on, guys? Boy Turboy Reacts here, back with another reaction, and today we're jumping into some Ippo reactions. Man, it has been a while since I did any Ippo reactions. I must apologize to you guys because this is unacceptable, but I didn't really get any time to really do any Ippo reactions. So today, because I've been slacking on the anime reactions with Ippo, what I'm going to do for you guys, I am trying to have this, just the hooded part of my jacket on my head, and it's giving me so much problems coming up over my eye and junk. It's crazy. All right. So, yeah, so it's crazy. You know, I'm sorry, guys, to have taken so long to actually get these reactions out. But today, you guys get a lot of episodes. I'm going to try to do as much as I can today and upload as many as I can today, because I want you guys to be thoroughly satisfied just in case this happens again for the upcoming week, because I was super busy and the only thing I had was maybe like a couple of hours. I actually had to have someone else uploading my videos, my Game of Thrones reactions as they come out the next day. I had to record them, and then somebody else would have to schedule them to be uploaded. So that was just because I was super busy. But here we are today. I'm gonna try to get some of these done today. I'm gonna try to do as much as 4, maybe even 5, depending on how the series is going. If it's still slow, I might not do as many. But if it's like picking up to maybe Ippo's next fight, I will definitely jump on that. But I'm apologizing profusely here, so I hope you guys forgive me for not uploading in the past. I think it's been a week since I uploaded the last Ippo video, but it's all good in the neighborhood, man. Let's just get it done and let's jump into these ones today. This channel is gonna go through a lot of changes in the upcoming weeks. I'm gonna start uploading a lot of different stuff. Game of Thrones does take up a lot of my time, and because it's an hour long show and I'm in the final season, and these episodes are even longer, so I am going to, there's gonna be a lot of changes. I'm definitely gonna be doing anime a lot more consistently because that will be over. I'm gonna be doing other shows, but anime is definitely gonna become a priority on the channel. Okay, so thank you guys for watching. Let's jump into this Hajime no Ippo episode 41. Let's go. You're gonna let him fight too? 全員優勝&ゲロミチプロテスト合格ということで。え、そこで嬉しいお知らせがあります。なんと我が事務にテレビの取材が来ることになりました。テレビですか？しかもインタビューは森田久美子ちゃんなんだな。久美子ちゃん？あのアイドルの子。どうしましょう。僕ファンなんです。ボクシングをするにあたっての目標や抱負などのインタビューもある。 時間はかからんらしいから協力してやれ。久美子ちゃんのインタビュー、ボクシングやっててよかったぜ。あほう、森田久美子か。ぼちぼちロードワークにも行ってられねえな。高村さん、いつの間に。お前ら何もすんじゃねえぞ。久美子にいいとこ見せるのは俺様一人だからな。まあ、そりゃないっすよ。ここは公平にみんなにチャンスを与えるべきで。聞こえねえな。ぐわ、ここはしません。 その応募をテレビで暴露しますわ。うるせえ。今ここでテレビに出られなくしてやるか。ますますネタですな。3人で公平に行くしかねえっすよ。3人入ってませんね、先輩。皆さんこんにちは、森田久美子です。今日はボクシングに青春をかけるの取材も体当たりよ。来た、大物だ。何してもいいのか。あんた何考えてんだ。サインください。俺もここに。僕ださ、確認入れます。なんかイメージ違いますね。選んだ自分間違えたかな。おい、カメラマン、こっ
ち取りやがれ。せっかく来たんだ、いいもん見せてやる。これが世界一のパンチだ。すごい、さすが日本ミドル級チャンピオンの高村さん。エモいサンドバッグがまるで炎のように揺れています。ふみこちゃん、こっちも見て、これがマスボクシングだよ。パンチは寸止めだけど、試合感を養う大事な練習さ。へへへへ。ヘラヘラしちゃって、なんかいい加減ですよ。いや、さすが上位ランカーが揃っているジムだ。なんだかんだ言っても動きは波じゃない。顔は取れた。はい。さすがに戦う男の城、至る所から熱気が伝わってきます。僕も何かやりたいな。クミコちゃんにアピールするようなこと。浮かれてるぞ。伊達さんって高い目標があるのに。カメラなんか気にしないで練習しよう。羨ましくない。あの3人のペースに巻き込まれちゃダメなんだ。ただでさえ芸風が似てきて4バカになりかかっているのに。幕内選手、はい、ちょっとスパーリングやってもらえないでしょうか。スパーリングを？見ているだけじゃなくてスパーリングを体験させてもらうことになりました。私のお相手はフェザー級5位、注目のホープ、幕の内選手です。なんで一歩なんだよ。くそこんな可愛いファイティングポーズ初めて見た。軽くでいいんで打つ格好だけでもしてほしいんですが。はい。迫力。格好だけでも顔はまずいよな。とりあえずボディ行きますから。これぐらいなら避けられるよね。よっ、まあ、撃たれちゃった。お約束しやがって。ここだったよな。角度が美味しくねえぞ。だから行け、コミュニケーションだ。行け、一歩行け。ダメだ、ベースに巻き込まれちゃう。結構効くぞ。女の子だと思って舐めてると。先輩どうしちゃったんだ。あー、一歩の野郎、俺様と変われ。カメラさえなければ亡き者にしてくれるとこだ。早く終わるよ。まだ1ラウンド終わってませんよ。高浦さん、順番っすよ。じゃんけんで決めたんすからね。お疲れ様でした。お疲れ様。また来てくださいね。先輩の芸風、3人に似てきたな。あ、始まった。ほほ、鴨川ジムだ。だけどテレビで自分を見るのって照れがあるよな。そうですね、試合中継とは違いますもんね。それでは鴨川ジムの皆さんにそれぞれの目標を聞いてみましょう。俺様の目標？もちろん世界一強い男になることだ。目標はとにかくランクを上げることですかね。へえ、ね、みんなちゃんとインタビュー受けたんだ。一歩の番だぜ。目標ですか。ですね、一つ一つ勝っていくことを心がけているんですけど、ですね。イライラするな、早く言え。今言われても。日本チャンピオンのだでえじさんと戦いたいです。今の目標はそれだけです。はあ、よかった、変なこと言ってなかった。どうしたんです？お前、今の自分の発言の意味分かってるのか？全国ネットであの伊達英二に挑戦状を叩きつけたんだぜ。 Shit, that's true. 僕はただ今後の目標を。さて、おっさんどう出るかな。なんせ強すぎて防衛戦の相手も見つからないぐらいだからな。挑戦状を叩きつけられたんだから、次の防衛戦は逆指名してくれませんか。 That is true. 早すぎますよ。おっさんがそう思ってくれりゃいいがな。不安になってきた。練習しよう。あ、他のジムが映りましたよ。なんだよ、よその取材もしてたのかい。音羽ジムです。ここには遠い国からやってきて夢を叶えようとしている選手がいます。その選手は日本フェザー級のランキング3位、ロシアからやってきたア
レクサンドル・ボルグ・ザンギエフ選手です。ロシアはほぼ全階級通じてアマチュアボクシングの世界制覇成し遂げてます。そのレベル、そのままプロのリングでも通じるものだと信じてます。祖国の誇りをかけて日本来ました。プロの世界チャンピオンになることを私の使命。そのためにまず日本タイトルステップにする。差し当たっての目標、エイジ伊達のベルトをいただく。こいつは確か一昨年のアマチュア世界王者だな。こいつも A 級トーナメントに出場するのか。ありえるな。ケイ、ロシアか。思いもよらぬところからもう一枚の挑戦状が出てきたな。あったね、おめでとう。本当にありがとうございました。うん、ヤギちゃん、例のコピーを。はい。これは A 級トーナメントのエントリー表。よし、どんなやつが出てくるんだ。仙道さんも真柴さんもエントリーしてないんですか。仙道くんは関西で独自の路線を行くらしいよ。真柴くんは真柴がジュニアライト級にエントリーしてやがる。冗談じゃねえ、あんな化け物じみたやつと戦いたくねえよ。真柴くんは原料区で1階級上げたんだ。ライト級は8人持てんのかよ。いいな、フェザー級は美味しいじゃん。4人だぜ、おい、たったの2回勝てば優勝だ。美味しいだなんて。実はボルグがエントリーした途端、もともと7人いたフェザー級の選手からキャンセルが相次いだんだよ。手のいい言い訳を作って逃げたということじゃ。日本人は must be a beast then。それだけボルグが脅威だということじゃ。はい。なんでしけとつらして。 A 級トーナメントのエントリー表が来たんだよ。それでナーバスになってるっていうわけか。いやー、小物は何かと大変だな。なんだよそんなマジになんなよ。しゃあねえな、自信のねえ貴様らを俺様がビシビシ鍛えてやっからよ。ちょうど季節もいいし、恒例の合宿と行こうぜ。合宿か、いいっすね。一歩もそれで飛躍的に伸びたもんな。はい。貴様も来い。あの合宿に耐えられればあっちの二人にはすぐに追いつけるぞ。あれ、まだ5位なんですか。先輩たち、はい、参加させていただきます。お前は頑張らねえ。プロテスト落ちしまでやったんだ。なんですか。ちょっと居眠りしててね。聞いて、山田くんプロテストで合格したんだよ。それでさ、僕と青木さんと木村さんが出る A 級トーナメントに向けて合宿って話があるんだ。だから1週間ぐらい仕事いいかな。強い人たちとやるんでしょ。負けたくないなら行っておいで。いいの。あ、ありがとう母さん。合宿か。今まで勝てたのも、その後戦ってこれたのも合宿のおかげだ。 A 級トーナメント戦うにはそれなりの準備と自信が必要だ。合宿に行けば楽しみだな。All they do is play around. They train, but they play. それぞれ精進するように。エイジ、今回はわしも初日から同行する。うん、いや別に。 The coach is going? Oh lord. No, no idling this time. 燃えてますね、先輩。当然よ、 A 級トーナメントに優勝すりゃ念願のタイトルマッチが控えてるんだ。合宿に対する入れ込み方も半端じゃねえよ。俺は去年の夏の花火の下での誓い忘れちゃいねえぜ。目指すは A 級制覇、そしてチャンピオンベルトよ。みんなすごいや。一歩くん、はい、今病院から電話があって、お母さんが。 Shit。 詳しいことはわからないんだけど、お母さんが倒れたらしい。 She passed out. She working hard, man. Trying to make trying to let Ippo. He has to
figure out a way to help and train. He can't leave that all on his mom. それなのに僕は自分のことしか考えずに合宿だなんて浮かれて ごめんなさい。 That Ippo won't be going to the training camp, which is going to be interesting if he doesn't go. I understand, would definitely understand if he didn't go. His mom passed out because of all the work. She had to pick up all the extra slack that Ippo used to do because Ippo has been training, whatever, boxing, whatever. So I totally understand if he doesn't go. It's more important to take care of family than anything else. You know what I'm saying? Like, and that's his mother, so he has to tend to that. But great episode. Find out about this new Vore guy. Some Russian dude. I'm guessing that's going to be the fight of this arc here that's going on right now, the Class A tournament. I'm guessing that's going to be the big fight. So I don't know who Ippo has to go through to get to him, or is it the first fight of the tournament, but it's going to be really interesting this tournament to see. I don't know if Miata is going to be in the tournament or what, but Mashiba is in Kimura's class now. He's a junior lightweight. He's not a featherweight anymore. So it's going to be real interesting. But let's jump into this next episode, man. See what they got out for us. I told you guys I'm doing about 4 or so episodes today. So let's see what's going on in the next one. Let's just get into it, okay? Nante schedule da. Ikinari me ga mahatchau yo. Kaasan wa mainichi kore wo yatte. その上食事の支度までやってたのか。寝なんてあげてられない。It's crazy, ain't it? 僕が。Do that much. ポイントのことなんだけどさ、ここ朝はいいんだけど時間によってだいぶ違うの。ああ、そこか。夕まじめから気が悪くなるんだよ。この間東大の近くの教えただろ。お気をつけて。でね、せっかくの大物取り逃がしちゃってさ。それでね。すまないね。私がこんななっちゃったばっかりに。本当だったら今頃合宿だったのにね。試合も控えてるんだし、しばらくお店閉めてもいいんだよ。ダメだよ。休業なんかしたらお客さん離れちゃうよ。せっかく母さんが今まで頑張ってきたのに。こんなこともあろうかと思って求人誌に広告出したんだけど、人来ないしね。平気だってば。いっそのことやめちゃおっか、釣り船や。ほら、どうせ大して儲からないし。
船はどうするの？あの船は父さんが残した船じゃないか。心配しないでよ。練習も仕事もちゃんと両立できてるし、大変でもないんだから。大丈夫だよ。来ちまったな。ったく、これじゃ海にも繰り出せねえぜ。てめえか、おめえ男は。そうに違えねえ。一歩連れてきた時は雨なんて一日も降らなかったぜ。あくやめねえか。じじいがいちゃ、晴れでも雨でも同じ気分なんだからよ。それもそうっすね。先輩どうしてるでしょうね。寝過ごした。これくらいなら船は出せる。一歩か。八木さんの話じゃあれからジムに顔出してねえらしいな。それってどういうことですか。なんとか間に合ったけど、ロードワークできなかった。あいつボクシングやめちまうかもしれねえ。もうこれボクシング、カモンね。ファイトマネーだけじゃとても食っていけねえからな。お家の事情ってやつで才能あるボクサーが消えてくってのはこの世界よくある話よ。そんな今更だけど、練習量が絶対的に足りない。こんなんじゃトーナメント戦えるわけないよ。 I don't know about all that, Ippo, because you're doing a lot, bro. You might not be doing specific training, but you are training right now, doing all that stuff you're doing, carrying all of that stuff, and trust me. Boxing か。迷う必要なんかないじゃないか。母さんを二度とあんな目に遭わせるものか。僕が母さんを助けていくんだ。ここまでやれたんだ。十分じゃないか。中村さん、強いって何なんですか。強いって十分じゃない。He's doing a lot, though. ボクシング始めたんだ。知ってるかもしれないんだ、伊達さんは。あの人と戦えば答えがわかるかもしれないんだ。やっぱりボクシングは。母さん、具合どう？あら、今日は早いのね。何してるの？見ての通り帰るのさ。帰るって何言ってるの？まだちゃんと寝てなきゃダメだよ。お前一人じゃ店が心配でろくに寝てられないよ。それに両立させるって言ってたけど、やっぱり練習手につかないだろ。なんたって今のあんたにはボクシングの練習が一番大事なんだから。She a real one, ain't she? 元気になって退院しても母さんはまた無理するに決まってる。僕がボクシング続ける限り、僕のために。さてと、準備完了。母さん、実はさ、僕ボクシングやめようかどうか迷ってたんだ。She is not gonna be happy about that, my friend. 今母さんが言ってたみたいに、僕にはボクシングが一番大事だし、好
きだからやっぱりやめられないよね。諦めよう。でね、さすがに今からだと練習不足でトーナメントは無理だから、母さんが元気になったらちゃんと練習始めようと思うんだ。諦めよう。本当にそれでいいのか？うん。だからそれまでちゃんと安静にしててよね。母さんには二度と無理させない。絶対。プロじゃなくてもボクシングは趣味で続けられる。明日はジジイのいない海だぜ。あ、そっか。会長明日は出かけるんだっけ？ってことは晴れ晴れとした気分で海を満喫できるってわけか。よっしゃ、じゃあ明日はパーッと行こうぜ。台風接近のため本日南関東から伊豆方面にかけ強風波浪注意報が出されています。なお海岸付近は高波の恐れがありますので十分注意が必要です。お前か、He's afraid, man. He's bringing the rain. 今年に限ってジジイも台風も連れてきやがって。そんなバカな。言い訳すんな。責任取れ。苦しい。あ、俺を釣り船幕の内で働かせてくれないか。え、どうして？風の噂で聞いたぜ。お袋さんが倒れてジムにも顔出してねって。まあ水臭いぞ。なんでダチの俺を頼ってくれねえんだ。ちょっと待ってよ。梅沢君就職したんじゃ。やめた。やめた？どうして？実は自分の夢にかけようと思ったよ。夢？見てくれ。クロックスブック。Oh, really? He's an artist. It's really good too. Umezawa-kun had such a talent. Oh, maybe the dream is a manga? Yes, yes. Amazing. What kind of manga? Boxing manga. When you become champion. What? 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 Why are you so surprised? He was right. Ippo's story. Suddenly.しかもチャンピオンだなんて。それに悪いけど僕もうボクシングは知ってる。それでだ、俺がこの店を手伝えばお前の練習する時間もできるし俺の取材にもなる。一石二鳥だと思わねえか。 That's nice。 そうだけど漫画のためにもお前にプロボクサー続けてもらわないと困るんだ。でも頼む一方この通りだ。Isn't Imazawa the bully? I'm trying to remember. I think the bully doesn't look like him. I think it was the bully. That's what I'm saying, man. That's bait. That stuff ain't light, bro. And he's bringing five or six of those things like it's nothing. That's what I'm saying. Like, indirectly training. He still is training because doing that stuff every day. これがヨズリのお客さんの荷物。ちょっと多いけど頑張ってね。ああ、任せとけ。梅沢君、急いで。おう。マジか。マジで一歩は毎日こんなことやってんのか。Day three. Are you serious? Three days and he's done.結構頑張ってくれてるな。これなら本当にボクシングの練習始められるかもしれないぞ。まあ兄ちゃん。うわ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 う
Are you sure he's gonna come back though? もう来ないだろうな。慣れてる僕だって目が回るんだ。しょうがないよね。また一人で頑張らなくちゃ。もう耐えられねえ。逃げるつもりはねえが、これじゃ体が持たねえよ。すまねえ。俺、いつまで経っても半端な不良のまんまなんだ。本当は上司にどやされるのが嫌でやめたんだ。マジでカッコつかねえ。Better put up or shut up, man. Time for you to step up, big man. That's what I'm talking about. Keep going, man. Yep.He's chasing a dream too. Help somebody along the way, man. That's. If you help enough people to get what they want, you will get what you want. Manga できたら真っ先にお前に見せるよ。絶対面白いって言わせてみせるぜ。合宿終わったっつうのになんだよそのしけたつらは。また一歩のことか。そんな気になるなら後で見に行こうぜ。はい。Is he gonna be in the gym? お、なんで？どうしたんすか？あ、おかえりなさい。先輩、来てなかったんじゃ。店の方はいいのか？あのですね、友達がかなり手伝ってくれまして、その時間が取れるようになったんで。今日からまた。それじゃボクシングはやめねえんだな。そうと決まったらさっさとリングに上がれ。体の鉛り具合見てやるぜ。はい。なんだそのへっぴり腰は。めちゃくちゃ鉛ってんじゃねえか。高村さんやりすぎですよ。黙って見てろよ。あの人なりの歓迎なんだ。この痛み帰ってきたんだ。何にやついてんだ。ちゃんと仕上がれ。おお、大丈夫か一歩先輩。やりすぎっすよ。やかましいな。ちゃんと手抜いてる。大したことねえだろ。待てよこれ。あれ、意外と聞いちまったかな。Hippo is back, baby. ニヤついてたと思ったら。He misses it. Yep. He's back. Gotta wake him up. Yeah. Great episode once again. Episode 42. It's been an awesome ride with this anime, man.
So let's just keep it going, man. That was a great episode. Very emotional episode, to be honest. I like those moments in anime because you can relate a lot to it, to even your own personal and in real life. You know, these things happen. You know, kids don't get to pursue their dreams because of, you know, parents getting sick and you gotta either at a young age start working or stuff like that. You don't get to go to college or, you know, finish school or whatever the situation is. This stuff happened in real life, you know, so I'm happy that they write something like that into the story. And it you know, as I was saying during the episode, I was telling you guys that he was indirectly training. What Ippo is doing, I'm telling you guys this, not from personal me experience, but seeing people that does this stuff. And I'm telling you, it's ridiculous how strong you have to be to do that type of work. You guys have no idea. Like, you cannot be a wimp and do what you see Ippo is doing. Like, all that stuff that you see him bringing, that's all bait with ice. Along with ice in those igloos, it's bait. Like, literally, it's heavy. It's full to the brim. And that's all chum for them to throw in the water to attract the fish and stuff like that. So they, you know, so whatever the situation is. So I know that that stuff is not light stuff. So inadvertently, he was training, you know, if it's even his lower body, his upper body strength, keep that up, you know. So that was pretty awesome. So let's jump into this episode 43 real quick, man. Let's keep it going. I'm gonna do as much as I can, man, because I don't know when I'm gonna be able to do Ippo reactions again. All right, so let's keep it going. Let's go. ありがとうございました。少々のブランクじゃ錆びませんね、あの強打は。で、どうしますか、A級トーナメントは。パンチは衰えておらんが、スパーが全然足らんからの。試合感が鈍ってるだろうし、再起対策も練っておらん。大丈夫ですか、会長。小僧め、右ボディばかり叩きおって。ボディ。おい、小僧。はい。あ、大丈夫ですか、会長。バカたれ、貴様のパンチでどうこうなるほどやわじゃないか。やたらボディ打ちが多かったんで少々答えたがな。すいません。いや、いい打ち方じゃった。そうですか。いや、こうジャブをつきながら時計回りしますよね。そこをこう迎え撃つ感じをイメージしてたんですけど。誰が？え？誰が時計回りするんじゃ。それは自分なりの再起対策というわけか。いや、でもやっぱり練習不足ですし、あの。そう言いつつ緊急発進の準備だけはしとるようじゃの。その再起対策はとりあえず的を射とるわい。じゃが、やるからには勝つつもりでリングに上がれ。出るぞ、A級トーナメント。はい。スピード。戻ってきたか。お。よーし。始まってたか、スパーリング。Who's that they sparring against? どう、沖田君、最近の出来は。早いっすね。あの伊達さんが捉えきれないんすから。さすがはスピードスターってか。Oh, he's fast. よし。Whoa.結局捕まえずじまいかよ。こっちだって必死でしたからね。スピード重視か。俺の嫌いなタイプだな。嫌いですか。褒め言葉として受け取っときますよ。嫌な野郎だぜ。え？
やつはせいぜい六七分の力しか出してやがらないのさ。本気にさせりゃ面白かったかな。スピードスターか。一筋縄で勝てる相手じゃなさそうだぜ、幕の内。やりにくい相手？はい、木村さん。っていうか、アウトボクサーにとって戦いにくい相手ってどんなボクサーですか？そうだな、お前みたいにガンガン前に出てくるタイプ、手なら楽だ。なんつっても苦手なのは自分よりフットワークのいいやつよ。一つ一つの技で上を行かれちまうから、リズムは取れねえし、ペースはつかめねえし、とにかくやりづらいもんよ。自分より速い相手か。続けさせてもらうぜ。あ、はい。ということは、僕が佐伯さんより早く動ければ。Can you? まさか、あいつが？先輩。That's hilarious. Oh, Saiki senpai. Just. Yeah, 相変わらず楽器あるね。懐かしいや。Saiki, てめえ、お前が中退しちまいやがったから、うちは大学対抗惨敗だったんだぞ。いや、首相も元気そうで。で、どうだプロは。この白い部分に当てたポイントと強烈なダウンを奪ったポイントが同じってのが納得できねえ。それがアーマーをやめた理由だったな。技を競い合うってのもいいけど、なんか物足りなくてね。あったかプロには。いやいいですわプロの連中は。拳に殺気があるんですよ。一発一発に人生かけて魂込めて打ってくるんですよ。そのパンチを皮一枚でかわし、次の瞬間俺がパンチを出す。まさにやるかやられるかのほんの0コンマ何秒かのその瞬間、たまんないんだなこれが。よりスリルある方を求めたってわけか。ちょっと貸してみな。はい。こいつは力任せにやってもダメなんだ。瞬発力、つまり体のバネを使うのさ。すげえ。この常人離れしたバネこそ佐伯のスピードの秘密ってことだ。お前のトップスピードについてこれるやつはプロでもザラにいないだろう。パンチが当たらなきゃスリルなんて味わえんだろうに。いや、スリルありますよ。特に今度の相手はね。日本フェザー級最強の拳を持つ男ですからね。Careful what you wish for, buddy. トーナメントまであと1週間か。お前何か対策とか練ったか？いや、だいたい小手先や付け焼き場は通用しねえよ。違いねえ。お？ん？おい一歩、少しはやれるようになったじゃねえか。いや、僕なりにここんとこずっとリズム感の勉強しましたから。突き上げ場なりになんとかなるんじゃねえの。いや一歩、お前そのスピードを維持しながら腰の入ったパンチが打てるか。やっぱり本家の人には分かっちゃうんだ。実は手が混ざるとリズムがバラバラになっちゃうんですよ。俺に分かるってことは佐伯にも見抜かれるぜ。やっぱ小手先じゃダメか。不毛な練習だったな一歩。先輩、自分は不毛だなんて思いませんよ。うん、僕もだよ。少しでも佐伯さんの動きやリズムに近づければ何か分かるかもしれないし。まずは敵を知れってことですね。それじゃもう一度やりましょう。何度でも相手しますから。うん。
打ち込みますよ。やりにくいよ、そんなにじっと見られると。すいません、じゃあ薄めで見ますから。もっとやりにくいよ。どうかしました？あ、いや、何か今ヒントが見えたような。ヒント about what？ 社長。あら梅沢君、一人？何隠れてんだよ一本。母さん。あれ。あの、退院おめでとう。嬉しいけどなんだか大げさだね。だよね。梅沢君がどうしてもって言うから。めでてえ日なんすから花束ぐらい当たり前っすよ。そうかい。それより社長も。え？今出すの？いえね、入院中暇だったから。はい、これ。ああ、トランクスだ。作ってくれたの？どうだい、前のよりはよくできてるだろ。デザインは俺だぜ。ありがとう、かっこいいよ。ああ、店の名前が入ってる。その通り、お前はただの広告塔だ。アドバタイズメント、レッツゴー。すんじゃねえぞ、店の CM になんねえからな。そんな。それと、これは俺からだ。いいの？シューズなんて高いのに。俺にもこれくらいやらせるってね。二人とも。I'm trying to remember who Umezawa is. I can't remember. 今度の試合頑張るから。I'm wondering if it was one of the bullies. 僕の練習量が少ないのを気にして心配してくれたんだろうな。今回のことでみんなが心配してくれて。頑張るから。今度の試合精一杯やるから。佐伯さんは強敵だから KO なんて言えないけど、だけど絶対勝ってみせるから。Oh yeah.技、スピード、破壊力、それぞれ飛び抜けた連中だからな。とりあえず楽しもうじゃねえか。フェザー級最強の拳を持つ男と最速の男の試合をよ。分かっとるな、佐伯の動きを右ボディで押さえるんじゃ。足を使う作戦はどうする？とりあえず試してみるか。足は使いません。試合は6ラウンド、僕の足じゃ捉えきれません。追ってダメなら待ちます。狙いはいいわ。しかしタイミングが違えば立ちどころにサンドバッグにされるぞい。やれるだけやってみます。軽量の時とは別人だな。きっちり気持ちを切り替えてきたってことか。退屈しないで済みそうだ。セコンド。さあ注目の試合です。パワーの幕の内か、スピードの佐伯か、まもなくゴングです。おら追い出せ。ゴーゴー佐伯、ゴーゴー佐伯。始まるぜ。さあ大声援の中ゴングが鳴りました。自慢の強打見せてもらおうか。まずは佐伯が距離を取る。幕の内は動かない。幕の内ガードを固め様子を見ます。佐伯幕の内を中心にリングを一周。しかし幕の内動きません。どうした、打ってこねえのか。ヒントは山田君との練習だ。じっと見られるとやりにくい。単純なことだけど応用できる。じっくり見るんだ、佐伯さんの一挙手一投足を。やりづらそうですね、佐伯は。見られているというより待たれているという感じじゃからな。単純な作戦だが効果はあるぞい。何してる、打ち合ってボックス。
奥から動いちゃダメだ。待つんだ。どうしてにらめっこ見に来たんじゃねえぞ。佐伯、あいつはビビってんぞ。ビビってなんかねえって、近づいたら噛みつく気よ。だが噛みつけるかな。佐伯、無造作に歩み寄る。これは撃ってこいと言わんばかりのポーズだ。明らかに幕の内を挑発しています。さらに寄る。幕の内はさあ、何手を出す。佐伯、後退行こう。佐伯、ブロックごと吹き飛ばされる強烈なボディ。クロスアームでも吸収できねえか。さすがだぜ。佐伯、再び距離を置きます。ふぅ、ヒヤヒヤさせるよ。わざと近づいてスリルを味わうんだからな。あれが佐伯流の緊張感の高め方だ。ギリギリまで自分を追い込み、集中力を最大限にまで高める。そして一つ一つギアを上げていく。よー、リズムを取り出した。来るぞ。よう、ちに来ている。今がチャンスだ。早い早い、佐伯のスピードに幕の内とパンチが来る来る。スピードスターの本領発揮だ。続々来るぜ。これだよ、この感じがたまらねえ。佐伯さん、わざとスレスレで避けてる感じだ。でも次はうまいな。佐伯の位置をよく見ろ。自分の力では捕まえきれないから、コーナーを利用しようとは考えましたね。やってくれるぜ。さあ、幕の内が出た。未来の連打。 We can't hit him though。I'm sleep, son. またまたスリルあったぜ。そんな、バカだ。Damn, that was nuts. Yeah, great start to the fight so far. We're at 43. We're gonna do one more.I'm gonna do as much as I can up until the end of this fight. I don't know when this fight is going to end, but let's see how it goes. Let's jump into the next one. Y'all know what's going on. Ippo is in the middle of fighting. It's the fastest boxer in the featherweight division against the most powerful boxer, or the hardest puncher, which is Ippo, in the featherweight division. So let's jump into episode 44 right now. ここで第一ラウンド終了のゴング。佐伯、幕の内の連打を完封。これがスピードスターの真骨頂か。いい出足だ。幕の内にはお前の動きがまるで見えとらん。見えてない。ええ、知らず知らずコーナーに追い込むなんざ、とりあえず見えてる証拠ですよ。もっとも、次のラウンド俺の姿は完全に消えてなくなります。 Don't go up another gear, damn。どうじゃ、直に手を合わせた感触は。早いです。あれだけ打って当たらないなんて、ボディを打って動きを止める前に打つきっかけすらつかめません。確かにビデオとはスピードのノリがまるで違う。コーナーなら捕まえられると思ったのに、あそこでダメならもう腐るな。足を止めてプレッシャーをかける作戦は間違っとらん。次に最強コーナーに進めたら下からえぐれ。
狙いはあくまでボディじゃ。はい。あんなスピードなんぞ俺様にとっちゃハエを撃ち落とすようなもんだが、おっさんならどうするんや。うっとしいぜ。こう目の前ブンブン飛び回ってうっとしいぜ。ラウンド2. You gonna go up a notch.集中力だ。僕が動いた分必ず同じだけ動いて距離を保ってる。それも僕より数段早く。どうした、またお見合いかよ。ハンガー行かないか。一歩くん、いいプレッシャーかけとる。じっくり行けよ、じっくりじゃ。今だ、幕の内出た。He's trying to corner him. 左打って佐伯を右に誘導してやがる。ズバリ狙いは。よっしゃ、後ろはロープ。これ以上は逃げられん。ボディもらった。なんだと、ロープをしならせて空間を作りやがった。マクノウチ空振り。その間に佐伯は悠々とコーナーを脱出。フェザー級最強の拳のスリル、たっぷり味わわせてもらった。こっからは俺の番さ。よっと、ここで佐伯が出た。高速逆転か。まずい、コーナーから出なきゃ。このパンチは。The flicker jab?手こずるぜ。手も足も見えないほどに速い。スピードスターのゆえんさ。そして最後にはその姿までもが見えなくなる。佐伯、今までのお返しとばかりのジャムの連打、幕内使った。一歩幕内丸まって突進。ようやくコーナーから脱出。よっしゃ、幕内やるかい。Did he take any damage? またもや甲州逆転か。およ。Shit. 先輩の右目が。もう張り切っちまった。フリッカーの無知のようなシナリオは効果てきめんだな。完全に右目が塞がった。Shit.そんな、消えた。 This is not good, man. 右に回り込んどる。右。やっとここでガンガ。第2ラウンド終了。Hippo is in trouble right now. 救われました。しかし再起強い。これは一方的な展開になってきました。動きが見えん、手が見えん、そしてとうとう姿まで見えんようになった。すごいです。あのスピードにフリッカー、これじゃあどうしようもない。諦めたようなセリフを吐くな。貴様も同じ A 級ボクサーじゃろうが。とはいえ、ここまで追い詰められた以上、こっちも考える必要がある。考える。こんな状況じゃ複雑な作戦を遂行するのは難しい。まずは具体的な目標を一つ一つクリアしていくしかあるまい。小僧、貴様はこの試合で何がしたかった？え、それは勝ちたくて。もっと具体的な目標があったろう。迷惑かけちゃったみんなにもう大丈夫だってところを見せたかったです。過去形にするな。まだ試合は4ラウンド残っておる。はい。一発だけ。これならどうじゃ。4ラウンドの間、一発だけでいい。貴様をリングに戻してくれた人間たちが納得するパンチを一発だけでいいから当ててこい。一発。That dude is still fresh. 俺が納得してくれるパンチを一発だけ。セコンドアウト。ボックス。さあ、大
ちょっとゴングと共に幕の内掴んだ。まだ手は出るか。くっつくんだ。距離を取られたらまた死角に飛び込まれる。確かにすげえパンチだ。だが当たればの話さ。また消えた。まだスピードが上がってやがる。私が絡み入り、これは効いた。倒れるか。ダウンすんじゃねえぞ。偽の CM になんねえからな。よー、幕内踏みとどまった。ナイスファイトだ。危なかった。偽の看板を踏みつけるところだった。僕をリングに戻してくれたんだ。絶対勝つって約束したんだ。このままじゃ終われない。みんなが納得してくれるパンチを一発だけでも当てるんだ。残り20秒決められるかな。最近に持たれてパンチを防いだ。ここで第3ラウンド終了。計算違いだったな。だが焦ることはない。あやつめ、レンダの中でも時計を見て計算しとるとは。会長、おお大丈夫か。よう立っとった。やつに倒れたのが結果的にラッキーじゃった。はい、ラッキーでした。それよりも、もっとラッキーなことが。なんじゃと。偶然だけど、見えない佐伯さんに持たれることができて、気がついたことがあるんです。次のラウンド、もしかしたら捕らえることができるかもしれません。 What could it be?見えるってことでもあるんですね。喋らんで、ダメージの回復に努めろ。何を思いついたのか知らんが、やってみろ。一発当てれば必ず切り崩せる。はい。タフだね。何度もいいのが入ってるもん。プロにはいるのさ、恐ろしく逆境に強いやつってのが。逆境ね。会長、俺のリズムは乱れてないですかね。これだけリードしてても気になるか。自分でも気づかないことが多いですからね。大丈夫だ。1ラウンド目から乱れてないのは不思議なぐらいさ。セコンドアウト。さあ、いよいよ第4ラウンド。両者がリング中央にゆっくりと歩み寄る。スピードスターの佐伯の KO があるのか、それとも幕の内の大逆転が見られるのか。ボックス。さすがに足が動かなくなっているようだな。あの出しはもうね、一気に決めさせてもらうぜ。幕の内見えてない。クリンフット倒せない。避けろ幕の内。ダメだ、見えない。でも、なんじゃ今のは。
近くに拳を投げ出した。ラッキーパンチはごめんだぜ。佐伯の左幕の内くらついた。こんなもんじゃねえ。 He's trying to hit him with blind shots to anticipate where he's gonna land and punch there. 大した精神力だぜ。だがそれも意味はない。資格がある限りお前は俺に触れることすらできないんだからな。ステップを踏み出した。来る。資格にまた長々と付き合ってもらったが、これで終わりだ。消えた。だけどリング上から消えたわけじゃない。あの時、見えなかった佐伯さんに持たれることができた。そこにいたんだ。間違いない。そこに来るんだ。姿は見えなくても。Gotta land somewhere. ここに。Got his ass. Oi, oi, magic, eh? これがあるんだよ。幕の内は。会長。さあ、カウントが進みます。立てるか、佐伯。落ち着け。闇雲に振ったパンチが当たっただけだ。意識ははっきりしている。左も右も足も動く。ダメージはない。That body punch must have put you down again, didn't it? Better not go back in that blind spot. You gonna get wrecked again. You gonna get hit again. You keep jumping in the same spot, dumbass. マグレじゃねえ。見えるかどうか知らねえが、こいつどうやら俺の位置がわかるらしい。構わんさ。それならばそのスリルを存分に味わわせてもらうまで、俺にはこの足があるんだ。足を止めた。誘ってるんだ。でも目の前に出した今がチャンスだ。ここで行くんだ。またあの最高にスリリングな一瞬が。左。いやフェイントだ。本命は読み通り。これにカウンターを合わせる。これに。Them legs ain't gonna help you this time around. なんか反応が鈍かったぜ。ダメージあるのか。Of course he took damage.Let's go, Ippo. Can't keep up, bitch. Okay, this punch to your face. Yeah, he took damage. Yeah, take a body shot like that and don't take damage.幕の内のパンチを体で覚えたことで擦り込まれたもん。That body blow, man. ダメージで鈍ったんじゃない。恐怖で救んだんだ。Out. 幕の内、こらえ。ってこい。
打ってこいよ幕の内。俺の足はまだ生きている。 You sure about that, buddy? Nope. Dunzo, bruh. Dunzo.No matter how much speed you got in boxing, once you start taking hits, you're gonna slow your ass down real quick. なかなか二人ともいい試合したじゃねえか。こんな奴らが俺の首狙ってるなんざ、ゾッとしねえよ。会長、佐伯さん。疲れてるとこ悪いけどよ、どうしても分かんないことがあってな。なぜ死角にいる俺の位置が分かったんだ。見えないってことは死角にいる。そこに手を出せば当たる。理屈は分かるさ。だがそんなラッキーパンチだけはもらわないよう、冷静にリズムを保っていたつもりだった。なのになぜだ。教えてくれ。リズムです。そのリズムがあまりにも正確だったから、必ず同じタイミングで死角に来るって確信が持てたんです。いやー、負けた負けた。すっきりしたぜ。目大丈夫かい？はい。佐伯さんも大丈夫ですか？何が？いや、ダメージとか。俺の足はまだ生きてるぜ。じゃあな。大丈夫なのか、起きちゃって。うん。しかしよく倒れなかったな。うん。でも頑張れたのは応援してくれたみんなのおかげで。梅沢君も倒れちゃ店の CM にならないってハッパーかけてくれたでしょ。あれがなかったら倒れてたかもしれない。今日の試合はすごく実感できたんだ。本当にたくさんの人に支えられて僕はボクシングをやってるんだって。 That was an awesome match. だからありがとうね、梅沢君。なんだよそれ、そんなこと気にしてたのかよ。なんちゅうか、なんて言えばいいかわかんねえな、こんな時。でも、なんだ、やっぱおめでとうかな。うん、ありがとう。そうだ、社長にお前の勇姿見せなきゃな。勝ったんだから、ボコボコでもいいよな。うん、じゃ、もっともっと、こう。よし、そのまま行くぞ。Alright, well, there you go, guys. Four episodes to the T. I mean, that was perfectly set up. I said I was going to do at least four today, and that was perfect to the end of that fight. So he has won one fight in the Class A tournament now. So it's on to the next one until we get to the main event, which is Vorg. Okay, there's no way they're going to hype up Vorg like that and Hippo does not get to fight him. That wouldn't make sense. Okay, so we all know he's going to fight Vorg. It's just how he's going to get there is going to be really interesting, right? So that was definitely a really good fight. Speed against power. So Hippo came out. Hippo
came up with a plan, and it worked well for him because the eye, and that's what I'm saying, like, dude, this definition of insanity is doing the same thing over and over again expecting a different result. And he kept jumping into Ippo's blind spot. Now, I know that he just have to have great timing. So when he was explaining at the end there, where he was saying that all I needed to do, because I've gotten used to your rhythm, I've seen your rhythm. So now I know if you jump out of my blind spot, I know exactly where you're going to land. So all I got to do is time it to catch you, because you're not moving constantly. You have to land at some point on your feet. So all I got to do is time it. He hit him right in the face with a straight punch. Okay, and then gave him that devastating body shot that lifted him off the damn ground. And I was like, ooh, they were saying, oh, he didn't look like he took any damage. Boy, you can't get punched like that and don't take any damage, okay? Them legs are not going to be moving as fast as you think anymore, okay? So that was crazy. So that was his downfall. He kind of underestimated Ippo a bit in this fight, as in his heart, to continue and to push. I mean, mind you, the thing that pushed him the most was the fact that, you know, what everybody was worried about, him quitting boxing and all this other stuff, and also the promise he made to win, right, after he received the trunks and the boots from Umezawa and his mom. So that was pretty cool to see. Well, there you go, guys. 4 episodes today. Look, this is probably going to be probably like an hour of watch time for you guys. Hope you guys watch all 4 episodes. I would really appreciate it. Thank you guys for watching. This is the first time you see me react to Ippo. Please leave a like on the channel. Also consider subscribing to the channel. More animes to start doing after I'll be done with Game of Thrones this Sunday. So there's a lot more stuff that I'm gonna start getting into after that, okay? Because it's gonna free up a lot of my time to do reactions, okay? So thank you guys for watching, and leave a like on the channel if you love Ippo, if you love Game of if you love Hajime no Ippo, okay? And also leave a comment in the comment section. You guys don't comment enough, man. I want to see y'all comments in the comment section about this anime. We'll really appreciate it. And as always, this is Thereby Reacts, and peace.